Alo. Sahil güvenlik mi? Pardon birader. Yanlış oldu. Ne yapıyorsun sen? He? Ver telefonu. Ne yapıyorsun lan sen? Hı? Yavuz komutanımı mı ispiyonlayacaksın? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Kendine gel Keşanlı. Ne ispiyonlamasından bahsediyorsun sen? Adam yakacak kendini, yakacak! Anlamıyor musun? Yakacak kendini! Sakin olun be. Bir siz eksiktiniz. Lan adamın karısını vurmuşlar lan. He? Lan adamın karısını vurmuşlar lan! Peşine düşmesin mi? Biz düşmedik mi? Adam şu anda başka ülkede. Anlamadığın nokta o. Bütün hayatını hapiste geçirir. Adam razı oğlum. Adam her şeye razı. Size ne oluyor lan? He? Adam buna razı. Ben razı değilim lan. Ben razı değilim. Ben razı değilim. Ben anlamam arkadaş. Yavuz komutanım her türlü haklı. Şimdi peşine düşmezse bütün ömrü boyunca işini yiyecek. Belki her hafta bu adam bunu arayacak. Kaybedecek neyi var lan he? Kaybedecek neyi var oğlum? Neyi kaybedecek? Biz varız biz. Üniforması var. Daha ne olsun? He? Silahımızı, üniformamızı bizden aldıklarında neler yaşadıklarımızı unuttunuz mu? Abiler. Mücahit abi haklı. Yavuz komutanımı hepimiz çok iyi tanıyoruz. Sahil güvenliği arasan, durdursalar bir daha hayata boyunca bakmaz yüzümüze. Kendini de affetmez bizi de. Bırakalım bildiği gibi yapsın. Ah komutan, ah komutan. Kol kırılır yen içinde kalır beyler. Göz göre göre yakıyoruz adamı. Bana uyar. Bundan sonra ne diyorsanız bana uyar. Fark etmez, tamam mı? Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Efendim komutanım. Ne yaptınız? Komutanım haberler kötü. Ne oldu? Dermanın artık karasularımızdan çıkmış olduğunu tahmin ediyoruz komutanım. Doğrudur. Yavuz komutan da peşine düştü, gittiler. Ne diyorsun sen? Dermanın peşini bırakmaya niyeti yok komutanım. Bir tekneye atlayıp peşine düşmüş. Hangi tekneye? Biliyor musun? Engel olamadık komutanım. Teknenin ismini de görmedim. Hemen sahil güvenlikle konuşuyorum. Yavuz'un başını belaya sokmasına izin vermeyeceğim. Emredersiniz komutanım. Müsaadenizle. Eylem, bir saniye gelir misin? Eylem, ben şimdi hemen gerekli komutanlığımızla irtibata geçeceğim. Sen de büyükelçiliğimizle iletişime geç. Yavuz sınır dışına doğru yola çıkmış. Ne yapıyor orada? Dermanın peşinde. Diğer ülke makamlarının haberi var mı? Yok, olmamalı. Yavuz bir hata yapana kadar da olacağını sanmıyorum. Eylem, bu çok önemli. Yavuz'a onlardan önce ulaşmamız lazım. Tamam, ben hemen bağlantı kuruyorum.
Alo. Fethi. Haberin var değil mi? Var Eylem, var. Çok üzgünüm ya. Çok üzgünüm. Keşke burada olsaydın. Keşke. O kadar berbat durumdayız ki anlatamam. Derman kaçtı. Yavuz komutanın peşinden gitti. Biz burada birbirimize girdik. Bahar İnanamıyorum ya. Gencecikti daha yani. O herif ne istedi o kızdan? daha Yavuz komutanımın haberi bile yok. Öğrenirse yakar ortalığı. Üstelik başına ikinci gelişi. İnsan böyle bir acıyı nasıl yaşar diyorduk. Adam 2 kere yaşadı ya. Fethi. Seni seviyorum. Seni seviyorum Eylem. Hayatı görüyorsun işte. Bugün varız, yarın yokuz. Ya ne olurdu birileri de sonsuza kadar yaşasa ya. Çok mu şey istiyorum? Yok. Çok mütevazi bir istek bence de. Kapatmam lazım. Tamam. Öpüyorum. Ben de. Başımız sağ olsun. Vatan sağ olsun Eylem. Vatan sağ olsun. İyi. Demek doktor geberdi ha? Güzel. Vay be doktor. Demek öteki tarafa geçtin ha. Şimdi keyfim yerine geldi. Yeni hayatımızın ilk günü. Kahvaltıda önemli bir öğün olduğuna göre. Kahvaltıya geçelim. Tamam. Bakalım neler yazıyorlar ha? Bundan da düşünmüyor ki. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Canım. Kusura bakma. Dün gelemedim yanına. Ama artık kendine gelmişsindir herhalde. Ya da gelince dinlersin bunu. Bugün çok güzel bir yere geldim Bahar. Görev icabı tabii. Seninle de geliriz buraya. Az önce çok güzel bir kahve içtim. Yanlış anlama, senin yaptığın kahveler kadar güzel değildi. Zaten bu hayatta hiç kimse hiçbir şey senin kadar güzel yapamaz.
kimse senin gibi somurtamaz mesela. Hiç kimse senin kadar sıcak gülemez. Dünyada hiç kimse, ama hiç kimse senin kadar güzel kokamaz Bahar. Dünyada kimse senin gibi sevemez Bahar. Aslında uzun bir tatili hak ettik, biliyor musun? Bahar, ben kötü bir şey yapmak üzereyim. Umarım çok kızmazsın bana. Hani seni bu hale sokan adam vardı ya. Onu buldum. Birazdan bütün vücudunu kurşunla dolduracağım. Ama bunun bedeli biraz ağır olabilir. Bu da benim sana veda mesajım olsun. Seni seviyorum. Şimdi kapatmam lazım. Hareketli bir sabah olacak. Umarım iyisindir. Seni çok seviyorum. Ülke makamlarının geldiğinizden haberi var. Ancak niçin geldiğinizi bilmiyorlar. Yavuz'u çıkaralım da. İnşallah başını belaya sokmamıştır. İnşallah. Eğer soktuysa onu buradan ancak ceset torbasıyla Türkiye'ye götürebiliriz. Allah korusun ya. Burası başka bir ülke İlem Hanım. Yavuz'un bu yaptığı savaş sebebi bile olur. Siz de tutuklanabilirsiniz. Onlar da hain bir teröristi topraklarında saklamasınlar o zaman. Bunu ispat etseniz bile inkar ederler. Haberimiz yoktu derler. Doğru yere gidiyoruz değil mi? Evet. Yavuz'u götüren kaptan onun buraya geldiğini söylemiş. Konuş lan. Konuş! Vildan'ın adı Visi. Öyle duydum. Merhaba. Do you speak English? İçeride Derman diye bir adam var. Hani 2 dakika boğazını kesip geleceğim. Anlamadın tabii. Ne oluyor lan? Beni burada bulacak halleri yok herhalde. Geldiler. Kim geldi? Bilmiyorum. Manyağın biri ortalığı ateşe verdi. Yavuz. Allah kahretsin. Bana bak, hemen polisi ara. Tamam.
Birlik var. Polisler. İnşallah geç kalmamışızdır. Biraz hızlı gidelim. Başka bir girişi vardır. Hadi yürü. Kaç kişi lan bunlar? Yalnızca bir kişi. Bir kişi bu kadar adamı nasıl halledebilir? Ben de bunu kendime soruyorum ama. Çık dışarı. Çık! Derman! Baba. Oğlum. İyi misin? Evet. Hemen buradan çıkmamız lazım çabuk. Derman burada. Derman'ı ben hallederim. Başın belada. Derman burada. Yavuz! Yavuz! Yürü. Yürü. Yavuz, sakin ol. Erdem. Yavuz sakin ol. Çök. Çök! Polisler gelmek üzere. Hemen çıkmamız lazım buradan. Ben iyiyim böyle. Yavuz bu herifi vurursan dönüşü yok aslanım, dönüşü yok. Seni buradan dışarı çıkaramayız. Yavuz, sadece 2 dakikamız var. Bu ne olacak? Yapabileceğimiz bir şey yok. Burası bizim toprağımız değil. Zaten başım belada. Görmüyor musunuz? Kimseyi öldürmemişsin. Yavuz bu herifi öldürürsen hayatını hapishanelerde çürütürsün. Umurumda değil. Yavuz, bunu öldürürsen Bahar geri mi gelecek sanıyorsun? Bilmiyordu. Öldü mü? Evet. Dün gece. Sana söyleyemedik. Keşkeleri kafasına sıksaymışım. Sana da ayıp ettik. Kusura bakma. Kapat lan çeneni! Gelmek üzereler. Hemen çıkmamız lazım buradan. Yavuz, mantıklı ol.
Sakin ol Yavuz. Bana sakin ol deme komutanım, olmayacağım. O kız benim için hayatını değiştirdi. Karabayır'a taşındı. Kızmadı, küsmedi. O kız beni seviyordu lan. Yavuz, ne olur bırak şu adamı. Hadi gidelim buradan. Bu adamı mı? Sen bırakır mıydın? Fethi'yi vursaydı, onu kucağında taşısaydın çaresizce, kollarında ölmek üzere olsaydı bırakır mıydın? Yavuz sakın yapma. Hadi koçum benim. Hadi bırak şu silahı. Hadi. Onu çok seviyordum lan. En çok da neyini seviyordum biliyor musun? Gülünce kısılan gözlerini. Sen onları aldın benden. Bunun da bir karşılığı olmalı. Gel benimle. Hadi. Gel. Erdem. Yürü, yürü koş. Koş Yavuz. Koş. Durun. Durun, tamam durun. Bir şey yok, tamam. Durun dedim. Durun. Yavuz! Yavuz! Hikayemin sonu böyle olmamalı. Daha kahramanca bir şey beklerdim. Kurtdereli'yi düşünün. Ya da Hafız'a. Onların yanında benimki biraz kişisel kaldı sanırım. Sorun değil. Birçoğunun zannettiğinin aksine bizim de duygularımız var. Aşık oluyoruz mesela. Hem de tutkuyla. Her şeyi ölümüne yapmak kanımıza işlemiş. Sonuna kadar gideriz her işte. Yaşamayı bile ölesiye sevdik.
Gerçekten zor. Öldüğümü kabullenmeleri zor. Ama alışacaklar. Daha önce de yaşadılar bunu defalarca. Bir budala gibi öldüğümden bana şehit töreni yapılmayacak. Sağ olsunlar bizimkiler yine de Türk bayrağına layık görmüşler tabutumu. İyi tarafından bakalım. En azından sevdiğimle beraber olacağım. Sen bakma bize komutan. Akan gözyaşımıza bakıp üzülme. Seninle gurur duyuyoruz. O hainin soluğunu kestin ya. Sana da böylesi yakışırdı. Bizim komutanımız gidecekse işte böyle gider. Bu olmadı be komutanım. Hepiniz tek tek gidiyorsunuz. Bu Şehitoğlu Mücahit Serden Geçtiği bırakıyorsunuz. Allah'ıma çok şükür komutanım, yaşıyoruz da ben değil, siz yaşayacaktınız. Bu kardeşin seni unutmayacak. Yiğitliğini, gözü karalığını, bir de o yakışıklı bakışlarını unutmayacak. Çok sağ ol. Siz sağ olun komutanım. Komutanım Köse öldü. Görüşürüz. Nereye? Kendime yeni bir iş bulacağım komutanım. Bu arkadaşlar kim komutanım? Hepsi aslan maşallah. Özel bir göreve atanan tim elemanları. Başlarında henüz bir komutan yok. Biz komutanımızı bulduk komutanım. Yavuz Üsteğmen'i bize verin. İstediğinizi gidip getirelim. Kabul eder misin? Ajandama bakmam lazım komutanım. Git üniformanı giy. Böyle gezinme buralarda. Burası askeriye, Dingo'nun ahırı değil. Emredersiniz komutanım.
Bundan sonra beraberiz ha. İnşallah komutanım. Biz komutanımızı bulduk. Ama erken kaybettik. Toprağın bol olsun komutanım. Bu tim seni hep bir kardeş, bir abi gibi sevecek. Hoş geldin. Seni çok özledim. Ben de. Burası bayağı rahatmış. Ben de mi gelsem? Sen gelemezsin. Neden? Daha var. Ne kadar? Bilmem. Ama ben seni burada hep bekliyor olacağım. Tamam mı? Tamam, ilk fırsatta geleceğim. Ama çiçekler kalsın. Tamam. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bekle beni, tamam mı? Geleceğim. Gördüğünüz gibi ölü bir adam için hala çok yakışıklıyım. Bu kadar sevilmek ne kadar güzel. Keşke gidip koşup sarılsam onlara. Lan desem buradayım oğlum, ölmedim, hepsi oyundu. Babamın oyunuydu desem, beni kurtarmak için yaptı desem. Dur. Ben polisleri oyalayacağım. Sen şunu kendine şırınga et. Ne bu? Nabzını çok yavaşlatacak bir şey. Seni öldü sanacaklar. Niye yapıyoruz bunu? Yaşarsan tutuklanırsın. Yaptığın diplomatik bir krize neden olabilir. Burada hapislerde çürümene gönlüm razı değil.
Hele hele öldürdün diye asla. Bak evlat, bugün bir tek şansın var. Yaşamak istiyorsan ölmen gerek. Hadi. Tamam. Ben polisleri oyalayacağım. Gerisini bana bırak. Yalnız bizim biraz kana ihtiyacımız var. Şimdi çok alışık olduğum bir şey yapacağım. Koş şimdi. Hadi yürü koş. Tamam, durun. Durun, tamam, bir şey yok. Bir şey yok, tamam. Bir de iyi tarafından bak. Hala yaşıyorsun. Sen buna yaşamak mı diyorsun? Ne var ki? Yeni pasaportun ve kimliğin. Fethi bir gün yaşadığını öğrenirse gerçekten beni asla affetmeyecek. Yaşadığımı öğrendiği gün dünyadaki herkes affeder. Merak etme. Çocuklar size emanet. Sen onları merak etme. Ben size iyi idare edeceklerdir. Hepsi yeni görevlere atanıyor. Gerçekten mi? Başka görevlere gidecekler.
Yine tam zamanında yetiştin ha. Ben babayım. Babaların olayı bu. Hadi bakalım. Gitme vaktin geldi. Ortadan kaybol. Ne yapacağım şimdi? Ne yapmak istersen. Ülkeme hizmet etmek istiyorum. Ülkene hizmet etmek istiyorsan bir an önce ortadan kaybol. Birileri görürse hepimizin başı belaya girer. Yüzü dalmadan, sözünde durmadan, önümü bulmadan yol yok. Sözü tutmadan, sesimi duymadan, önümü vurmadan yol yok. Yüzü dalmadan, sözünde durmadan, önümü bulmadan yol yok. Sözü tutmadan, sesimi duymadan, önümü vurmadan yol yok. Öneme artık milyonlarca mesafenin melodi verdi hayat. Gidip görmek istediğinde yüzüm gözüm dönük. Sözün varsa tut, gücün varsa yut. Benimle en derinde koş. Bölük pörçük hayatında dönüp dolaştığın aynı yer. Aynı illüzyonda yansımalar sanki bende ben yok. Sesim sana çarpar sözüm ona, gördüm hiç kimsenin hiç kimse için hiçbir önemi yok. Özü aynı, tadı farklı herkesin ya aynen. O giderken ölüm gibi baktım. Ölümünün içindeki gözü çaldım. Yüzün artık yok, artık inandım. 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 Hep inandım. Bizi ayakta tutan hep zor olan. Bizi ayakta tutan hep zor olan. Bizi ayakta tutan hep zor olan. Bizi hayatta tutan hep zor olan. Bizi ayakta tutan hep zor olan. Bizi ayakta tutan hep zor olan. Bizi hayatta tutan hep zor olan. Yüzü dalmadan, sözünde durmadan, önümü bulmadan yol yok. Sözü tutmadan, sesimi duymadan, önümü vurmadan yol yok. Yüzü dalmadan, sözünde durmadan, önümü bulmadan yol yok. Sözü tutmadan, sesimi duymadan, önümü vurmadan. Sen dönüp dur, seni bekliyorum aynı yerde ve bu aynı sahne. Sen dönüp dur, düşüyoruz yine aynı derde.